lé Teungku Protokol bunoe ulôn tuan kata-kata motivasi nyoe hana bak ulôn tuan. Mungkin tapabéh watée ngon tadeungoe bacut-bacut haba hana peue. Hah? Lôn teuingat bunoe jih thôn 2011 lôn tamong keunoe lam dayah. Lôn tamong keunoe lam dayah thôn 2011. Mungkin 2 thôn ureuëng nyoe barô lahé. Hah? Lôn awai na lôn duek idéh di dayah Sampoe Niet 2008. Gohlom lahé ureuëng droe nyang 2010. Hah? Lam dayah Sampoe Niet 2008 lôn tamong keudéh. Buleuen 2 bék na salah. Lôn tamong keunoe 2011. 3 minggu sigohlom lôn tamong keunoe rapat ngon gurée geutanyoe, ayahanda geutanyoe, ayah rohani geutanyoe, abu. Lam rapat ngon gurée putra geupeugah, lôn dari 2011 baroe jih lôn ingat haba nyan. Sampai ngon uroe nyoe mantong lôn peudam di dalam até nyan. Wasiat gurée teuh. Putra geupeugah, bagi tanyoe nyang barô baroe jih geupeugah. Hah? Aneuk, gata baroe jih neuk, ka lheueh gata peukutoe, ka lheueh gata peumeulabu ureuëng chik inong gata deungon darah. Di saát gata geupeulahé keunoe u donya, deungon seupeunôh teunaga geukeuluwarkan lé ureuëng chik inong. Lahé lé mak teuh. Lahé keunoe u donya meuhambu darah. Lahé tanyoe kon tuwoe teungku, kon lagée surah ureuëng tuwoe ék tuwoe meunan, kon. Putra cit lahé tanyoe lam keuadaan, tanyoe taudeb lam pruet ureuëng chik teuh lam ié, lam ié keutuban teungku. Lam ié teungku. Lam pruet mak teuh lam ié. Sakira kon lam ié sunggoh tanyoe meubeuntuk pruet mak teuh. Watée kalon, oh, ma aki nyang pao, payah geutulak u dalam, pakon? Nyang sangkot barang kapan. Tapi bulat pruet mak teuh. Pakon ié? Lagée tacok ié nyoe tapasoe lam keureutah. Han keuh meunan nyoe. Tanyoe lagée tamselan aneuk abiek-abiek tapasoe lam keureutah. Tapasoe ié. Nyang keuh meunan tanyoe lam pruet ureuëng chik. Hai, tanyoe lé gob han buruek teungku. Pane buruek? Ka hinan geupeuudeb lé Allah Taala. Buruek, ha? Ka buruek engkau lam ié. Pakon engkau lam ié han buruek? Karena hinan geupeuudeb. Nyoe. Pakon tanyoe han maté deungon hana ié? Karena hinan geupeuudeb ngon angén. Baroe jih geupeuudeb lé Allah Taala tanyoe lam pruet ureuëng chik. Watée meulahirkan, ié nyan jiteubiet rot keumaluan ureuëng chik. Jiteubiet mengiringi sehingga mengiringi ngon tateubiet geutanyoe. Geutanyoe tatran ék nyang kreueh mantong na peue hék nyoe. Nyoe. Nyoe cit pajoh dalam that ukuran. Lam janjang aneuk miet payah geucungké. Nyoe. Nyoe kon peugah haba brok. Na aneuk miet payah geucungké watée pajoh ék lam that. Nyoe kan? Ka, hék na that teungku meulahirkan. Di ureuëng inong lheueh hék geumeulahirkan meulabu. Aneuk, baroe jih, ka lheueh tapeumeulabu ulôn tuan hai aneuk deungon darah. Watée gata lôn peulahé keunoe lam peurmukaan donya. Lheueh nyan hai neuk, gata tapeumeulabu mak gata, gata peumeulabu ayah gata deungon ié dan ék gata. Teungoh taéh malam geutanyoe mantong umu di bawah 2 thon, tatoh ié lam luweue, tatoh ié, tatoh ék lam luweue. Sehingga jula malam beliau jaga geupakon roh ié tanyoe. Roh ié tanyoe jaga geuh, geubeudôh jula malam teungoh göt mumang-mumang geuh, kareuna jula geuéh kadang bak geujaga tanyoe bak ikab jamok. Beudôh lam keuadaan mumang-mumang geuarah ié tanyoe. Kadang han teungeut lé, kareuna gatai lé tatoh ié. Han teungeut lé mak geumeujaga. Beungoh han teungeut teuh pula geumeujaga. Aneuk, deuh tapeumeulabu ureuëng chik gata ngon ié dan ék. Jinoe gata ka rayeuk. Bék lé hai aneuk hai tapeumeulabu ureuëng chik gata deungon desya gata nyang tatanggong lé gata, nyang tapeubuet lé gata. Bék lé tapeumeulabu ureuëng chik. Teungku nyang barô troh keunoe, tanyoe nyang gohlom balek. Tanyoe nyang gohlom balek, nyoe ubena desya nyang tapeubuet mandum ureuëng chik tanggong. Ubena desya nyang tapeubuet ureuëng chik tanggong. Bék tanyoe watée ka troh keunoe mak ilôn nyang kuduek bak woe. Watée ka nyak woe, peubuet desya, mak ayah tukang tanggong beuban droe. Desya nyang na peubuet gobnyan tanggong. Makanya, droeneuh di saát ka rayeuk bék lé neupeuhék ureuëng chik ngon buet-buet desya droe. Artinya, watée ka neuwoe gampông bék lé droen hana beuet. Meunyoe droen hana neubeuet, hana neuteupeue peubuet singoh. Watée di saát droen ka balek hana neuteupeue peubuet. Peue nyang akan neupeubuet hana neuteupeue peubuet. Wak seumayang, hai seumayang, seumayang laju, tapi paih seumayang nyang neuseumayang hana kadang. Allahu Akbar, takbiratul ihram, peue ka neubaca, hai lagée haba nyan cit. Baca bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillah, baca a'udzubillah, salah tayakini teuh Fatihah, salah tayakini teuh atra wajéb, teuh atra sunat, han sah seumayang. Taék dikeue tanyoe atra wajéb keu sunat, han sah seumayang. Taék dikeue atra sunat keu wajéb, han sah seumayang. Allahu Akbar, ini tabaca Allahu Akbar kabira. Alah, atra sunat bék tabaca, ka tinggai nyan. Beutôi dikeue, beutôi. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. A'udzubillah bukan yakin tanyoe. A'udzubillah atra wajéb, karena nyan dari baca bismillah, dari baca Fatihah, ka han sah seumayang. Han paih ék dikeue. Atra wajéb taék dikeue sunat, han sah seumayang. Atra sunat taék dikeue wajéb, han sah seumayang. Neujak keunoe u dayah, biak mita nyan, nyak paih seumayang watée neuseumayang nyoe. Oh? Bék lé neupeubrat ureuëng chik neuh, neuwoe gampông hana neujak beuet, nyan hana neuteupeue peue nyang neupeubuet, ureuëng chik nyang tanggong dosa. Teuga neuh man, ka dari ubit gok, ka dari ubit ukoran hék geujaga droeneuh, watée ka rayeuk mantong beurani lé ajok hai mak dosa lôn empat neucok. Dosa lôn beurokon empat neucok. Pakon lôn roh nyan hana ajok beuet empat neucok. Makanya tanyoe jak balah jasa ureuëng chik nyoe. Jak balah jasa ureuëng chik. Droeneuh nyang ka troh keunoe, beu-ék neurueng ureuëng chik neuh daripada apui neuraka. Droeneuh nyang ka troh keunoe, beu-ék neurueng ureuëng chik neuh daripada apui neuraka. Nah, nyan seukilas ingat ulôn tuan haba gurée awai. Nyoe cuma tahikayah-hikayah haba gurée sagai. Hikayah haba gurée. Nyoe ka neuduek keunoe, droeneuh neupike peue, lôn sayang keupada ureuëng chik. Lôn sayang keu mak, lôn sayang keu ayah. Makanya kon beurarti lôn beupisah ngon mak, lôn beupisah ngon ayah, lôn hana sayang keu mak, lôn hana sayang keu ayah. Kon! Nyoe seumaken droeneuh neujak keunoe walaupun beupisah ngon mak ngon yah, nyoe kheueh nyang bukti sayang keu mak, sayang keu ayah. Saboh masa singoh teupet mata ureuëng chik, tanyoe lah nyang kirém doa. Walau hana tabaca doa tieb-tieb uroe, teutapi beliau geurasakan doa. Beliau geurasakan pahala nyang rukon geuajok beuet tanyoe keunoe. Tanyoe taék beuet, tapi beliau ka troh pahala nyan. Walau hana takasat. Nah, nyan kheueh sebagai bukti sayang tanyoe keupada ureuëng chik. Atra jih meunoe teungku. Jinoe takalon salah peuduek sayang tanyoe. Ha? Nyang bahasa jinoe kheun cinta. Salah peuduek cinta. Sebeutôi jih cinta yang hakiki, cinta yang sebenarnya, cintailah orang yang mencintaimu. Jadi pikir kan inong ini. Ha? Pikiran positif ini. Cintailah terhadap orang yang mencintaimu, nyan nyang beutôi-beutôi cinta. Ureuëng chik tanyoe na geucinta keupada tanyoe? Na peureunah ukoran hai lé, ka teubiet dari rumoh, hai geubi lôn, hai geubi lé kibaroh makanan keu gata hai lôn bi, ka teubiet dari rumoh. Na peureunah meunan? Hana. Kadang beliau hana péng jak mutang demi keu tanyoe bék deuh. Nyoe, na sayang geuh keu tanyoe? Sayang, pantas keuh geutanyoe takhianati kasih sayang ureuëng chik? Hana. Badangan nyoe tajak balah kasih sayang ureuëng chik. Nyoe geutanyoe buet putra, tajak balah kasih sayang ureuëng chik. Beliau ureuëng nyang mencintai tanyoe, tacinta terhadap orang mencintai, nyan nyang beutôi-beutôi cinta. Geutanyoe jinoe pakon susah, roh mencintai ureuëng nyang hana mencintai. Roh tacinta terhadap ureuëng inong, sedangkan si inong nyan hana cinta pada tanyoe. Nyoe. Tanyoe susah. Ada pengalaman ka? Ha? Ukuran watée cinta ka lé susah, susah, susah. Pakon jih hana cinta? Bagaikan bertepuk sebelah tangan, ha? Cinta bertepuk sebelah tangan. Na sakét? Sakét. Nah, makanya cintai terhadap orang yang mencintai. Yang pertama ureuëng chik. Yang kedua Rasulullah. Makanya Rasulullah hana tapeugah nomor dua, harus nomor satu. Di ateueh permukaan dunia hana yang nomor dua, tetap beliau nomor satu. Ibarat hana yang nomor satu laén selain beliau. Beliau nomor satu. Sama dengan cinta tanyoe terhadap Rasulullah berlebih daripada sayang teuh kepada ureuëng chik. Cit dah pike. Ha. Pakon? Karena Rasulullah lebih cinta kepada tanyoe daripada cinta ureuëng chik kepada tanyoe. Dah bukti teungku. Saboh malam, Rasulullah teungoh geuéh ngon Siti Aisyah deungon rumohnya nyang cukup sederhana. Rumoh beliau nyang cukup gasien. Ranjang teumpat éh beliau kon ranjang boh, kon ranjang kayèe lagèe nyan. Putra cit ngon peuleupeuek kurma gatu. Geutu'oh teungku peuleupeuek kurma lagèe peuleupeuek sawét. Leubeh kreueh daripada peuleupeuek u. Geutu'oh kan? Ha. Ngon peuleupeuek kurma gatu. Keubapeuen ranjang. Éh beliau di ateueh nyan. Jula malam Rasulullah teukeujot jak seumbahyang tahajud. Nyang surah jinoe poh 3 malam dah. Poh 3 malam beliau beudôh teukeujot. Geuduek bak sagoe ranjang teungoh geukumpolkan teunaga geuneuk beudôh jak seumbahyang tahajud. Ayo ka meunan, jaga teungeut payah taduek takumpolkan teunaga ilèe, bèk mumang ha dua pintoe ndeuek. Ha? Meunyo ateueh bahaya lom, baru taék, tapike ék ranjang, rupanya ka ék pageue nyan, ka uyueb. Ka beurasut, ka habéh teuh. Ha? Ka. Rupanya Rasulullah teungoh geukumpolkan teunaga geuduek bak sagoe ranjang. Saat teungoh geukumpolkan teunaga, rupanya troh malaikat Jibril. Rafiq Rasulullah. Malaikat Jibril merupakan teman akrab, teman paling toe Rasulullah, itulah malaikat Jibril. Troh malaikat Jibril. Di saat troh malaikat Jibril lam kama Rasulullah, putra keujadian rupanya kon treun wahyu. Malaikat Jibril troh keunan lam keuadaan teuklik. Padahai beliau malaikat. Padahai beliau malaikat, teuklik droe mata luar biasa. Musok-musok malaikat Jibril klik. Keujot Rasulullah. Watèe jaga deungoe ban geudeungoe ka na ureueng klik, "Peue burông?" Watèe geukalon ka sahabat lôn lagoe, malaikat Jibril lagoe. "Ya Jibril, jaga lôn tuan daripada deungoe pakon deuh lôn kalon gata lam keuadaan klik, putra na geurangon bak Allah Taala, putra na peusan Allah Taala, putra na wahyu nyang neuturunkan bak malam nyoe. Sehingga droeneuh neuklik luar biasa, ya Jibril." Jibril lam keuadaan musok-musok geujaweueb lé malaikat Jibril, "Ya Rasulullah, gata peungulée alam, ya Rasulullah. Gata nomor satu di ateueh peurmukaan dunia, ya Rasulullah. Ubena makhluk nyang kon Allah Taala, gata nomor satu. Laulaka ya Muhammad lamma khalaqtul asya." Takira kon kareuna gata, hai Muhammad, geupeugah lé Allah Taala, dumpeue han kuciptakan. Langét, bumoe, syeuruga, neuraka han kuciptakan dumpeue-dumpeue. Man kareuna gata kheueh makanya lôn ciptakan segala sesuatu. Gata ureueng hebat that-that, ya Rasulullah. Tapi pakon bak uroe nyoe lôn kalon ngon mata lôn seundiri, lôn kalon gata, ya Rasulullah, gata éh di ateueh siôn, di ateueh peuleupeuek kurma nyang cukup hina, ya Rasulullah. Hék that gata, ya Rasulullah. Donya seolah-olah ata droeneuh, ya Rasul. Pakon, ya Rasul, han neulakée teumpat éh nyang cukup mangat? Pakon droeneuh han neulakée istana? Ya Rasul, meunyoe meunan keujadian, ya Rasul, bak malam nyoe, peu kheueh jeuet, ya Rasul, lôn lakée keu droeneuh istana beujeuet droeneuh sidroe raja dunia? Sehingga donya nyoe droeneuh mat kuasa, ya Rasul. Peue jeuet, ya Rasul, lôn lakée bak Allah Taala? Bék, Jibril. Lam keuadaan teuseunyum Rasulullah cukup gét geujaweueb, "Jibril, bék. Peureulée ulôn tuan nyan." "Ya Rasul, meunyoe meunan neupeugah, lôn lakée mantong rumoh droeneuh beujeuet keu istana, walau droeneuh kon raja, jeuet, ya Rasul?" "Bék, Jibril. Lôn tuan hana peureulée atra nyan." "Ya Rasul, yeh gunong Uhud jih nyang cukup manyang, ya Rasul, di gata watée ék gata jak muprang keunan hék that-that, ya Rasul, sehingga gata ro darah di sinan lam gunong tersebut. Lam gunong nyan, gunong nyan lôn peugét keumeuh, lôn meulakée bak Allah Taala gata jeuet lagée nyan, jeuet lagée nyan, ya Rasul." "Bék, Jibril, ulôn tuan pun segala sesuatu nyang gata peutaba hana galak, lôn tuan Jibril. Harga donya hana seubeurapa, hai Jibril. Lôn hana peureulée keupada donya. Adak jeuet meunyoe gata tem lakée bak lôn peue sagai peurmintaan lôn. Adak jeuet Allah Taala geukumpolkan ubena doa-doa ulôn tuan singoh kiban cara jeuet hana geuteurimong doa laén, nyang peunteng peukrek doa nyoe mantong beugeuteurimong lé Allah Taala. Bah lôn tuan udeb seungsara sampai kiamat donya, lôn siap. Doa lôn banmandum hana geuteurimong laén, lôn siap, nyang peunteng sikrek doa nyoe beugeuteurimong lé Allah Taala." Putra geujaweueb lé malaikat Jibril, "Jeuet lôn peupue, ya Rasulullah, putra doa nyang droeneuh peundam-peundamkan sehingga droeneuh brat that-that neuinginkan doa nyan?" "Ya Jibril." Rupanya balek klik. Rasulullah nyang klik. "Ya Jibril, lôn brat that-that lôn meulakée, ya Jibril, terhadap umat lôn bék na meusidroe pih nyang tamong neuraka, hai Jibril." Nyan doa Rasulullah lam keuadaan klik. Umat Rasulullah meusidroe pih bék na nyang tamong neuraka. Buknan cinta Rasulullah terhadap geutanyoe. Sehingga tuwoe beliau kepada keindahan-keindahan dunia, nikmat-nikmat dunia mandum geukeubah. Yang penting umat beuseulamat daripada api neuraka. Na ureuëng laén nyang cinta lagée nyan? Sampai kiamat donya rela beliau meunyoe seandai jeuet droe geuseungsara, beliau siap udeb seungsara. Yang penting umat berbahagia. Na ureuëng laén nyang lagée nyan? Na sidroe ureuëng inong ukuran rela jih seungsara, yang penting sidroe ureuëng nyang dicintai, sidroe ureuëng agam nyan bahagia. Na? Hana. Pantas kheueh geutanyoe tapeuduek cinta seulaén nyan? Yang pantas cinta tanyoe soe? Kepada Rasulullah. Makanya, cintailah terhadap orang yang mencintaimu. Itulah cinta yang hakiki. Ai peugah lé ureuëng nyoe, putra. Cinta yang hakiki, cinta sejati, ya. Cinta sejati nyoe lagée burung. Ha? Cinta sejati bagaikan hantu. Hampir tiap orang pernah mengatakannya, tapi hanya sedikit orang yang pernah benar-benar melihatnya. Lah cinta sejati nyoe lagée hantu. Mandum ureuëng pernah peugah, "Na ukalon burung ideh, na ukalon hantu ideh, na ukalon pocong ideh, na ukalon nyoe, na ukalon jih." Ipeugah mandum ureuëng na peugah, tapi nyang beutôi-beutôi kalon na ramé? Tidak that. Adak ipeugah ilôn na ukalon burung, ilôn na ukalon nyoe, paléng nyan. Kadang ôn bintang ma pih-pih kai peugah burung jih kana teungoh yo. Meunan keuh cinta sejati. Cinta sejati tanyoe terhadap Rasulullah, peue atra nyang ka tatanom. Peue atra nyang ka tatanom. Dukna seulaweuet nyang ka lheueh geutanyoe seulaweuet terhadap Rasulullah. Dukna malam nyang ka lheueh geutanyoe klik karena rindu kepada Rasulullah. Dukna malam nyang ka lheueh tanyoe meunyeusal tuwoe lam seulaweuet kepada Rasulullah. Dukna buet nyang geucinta lé Rasulullah nyang geutanyoe abaikan. Pantas kheueh geutanyoe cinta kepada Rasulullah lagée nyang talakukan? Hana ceulah tanyoe tamong syeuruga meunyoe seandai tanyoe hana toe ngon Rasulullah. Hana ceulah tanyoe tamong syeuruga. Ha? Betul. Nyang mungkin lé tapeugah. Ha? Nyoe mungkin putra. Kemudian jih malam nyoe untuk kekosongan sagai. Untuk kekosongan sagai. Artinya, lheueh perkenalan karena hana acara-acara sapeue pih, lheueh perkenalan, geutanyoe hanjeuet tatreun ilée, ya. Jadi, lôn duek siat. Lôn peugah haba peue nyang mungkin. Mungkin kadang peue nyang ka lôn peugah bunoe jeuet keu bermanfaat, alhamdulillah. Tameulakée pula berfaedah terutama bagi ulôn tuan sendiri, umumnya bagi kita bersama. Amin, amin, ya rabbal alamin. Ka. Nyoe lagée tapeugah awai bacut lôn ulang. Peraturan-peraturan nyang ka lheueh na diatur, kabilah geutanyoe nyoe neuindahkan. Bék neuabaikan, neuindahkan. Neupeugét peraturan.